Puilano jotonai tongnai tahoktai bukuk suno Ultra Entertainment YouTube channel on lamsugo norok thumbnail te title nugi norok buji mangkhana te sema khana hanai kha khlaio tinini ketal video o norok nugi mangkhana video ni thumbnail o oro o buba gra bai tei chini BJP ni minister tei kwbangma jaga GS tei kwbangma vice president tei kwbangma port tongjak neta rok tangui kwthalai manya tini obose srai srai ke jeng khonalainai tei bujilainai tei saimanlainai tahoktai bukuk song norok video no paithak jora nai tongdi norok kaham ke saimanai full detail tangui mubak gra bai tangui mililai manya BJP mothani port tongjak rok bai tei kipra mothani mubak gra no tangui oborok jolijak Tiaba borok ni kaisa karon tongo bahai ke borok jolijak tabuk romdi chini bubak gra wngkha tabuk Tripura rajyo o 1G rok bai ha sekjagui tongmani tei bwtharjagui tongmani aborok no nugui belai kheno bwkha kosto wngjago tei mokol mukti khlaijago aboni bagui chini o ha rok no thiyajak ni bagui permanent khai klangmani bagui tei borok bai chwng bai khe jate ul rogo tei abo ul nanglaya tei seklai maya jat khlai klangnani bagui ha bubak gra tabuk permanent khainani bagui taitogui kirikogui tongo phiaba baksa baksa borok ba hino sao tabuk just biang onyo rajyo ni borok Tripura rajyo o phaiui Tripura rok no oroi poroi khlaiui bwtharnani nai klang tongkha bwtharui pai klangnani bagui se bo omo hai ke gang gangkhai Tripura rajyo o kirikogui Tripura rok no urphrang tongo hinui sao abo sana rok wngkha BJP ni adong rok phiaba Tripura mothani adong rok gangkhe tabuk je ha bubak gra kirikogui tongmani abo belai kheno nangmani tei nangkukmani hinui bubak grani phasingo support dio tei phan dio hingkhe tabuk tei BJP ni chini Tripura dofa rok je party khlai tongnai rok borok hingkhe ba chajagya wngjago tangui chajagya wngjak borok chajak khamung phiaba tabuk je Tripura dofa rok no naikolnai tei tuiului chabui tongnai BJP party ni neta rok borok bubak gra no belai kheno jolijago tangui jolijak borok tabuk romdi chwng khoroksa borok bai tei khoroksa borok alada alada tongmani tabuk thanchangui sangha hingkhai borok rank komijago bahai ke rank komijak borok chikon wngjakmani bagui borok kwthanani muchungjakya tei aro o mili tongnani muchungjakya aboni bagui se chini Tripura rok oroi poroi wngui chini ha no manya tei chini ha sekjagui tongnani nango phiaba thinango o ha rok belai kheno chwng mannani tongnani belai kheno kutuk wngnai tangui hingkhe twrwk twrwk chini ha no borok naharnani bagui tabuk saitogui tongo tei amoni bisingtwi chini Tripura rok kwbangma no bwtharjagui bo tongo tahoktai bukuk song oboni bagui se nini ani hinui mwkhang somlaio himsa nanglaio abo haike se chini Tripura rok teibo o himsa nangmani bisingtwi teibo twrwk twrwk homornani digi thangui tongo phiaba tabuk swk joratwi chini Tripura rok oro kisa tabuk swk joratwi thanchanglai manjakho chini o ha rok no chini mannani bagui tabuk swk joratwi chwng lama nuhurya tangui hingkhe joto jagao no kisa kisa wngtongmani bagui aboni bagui se chini Tripura rok jongjalo khlainani nango phiaba oro main hingkhe himsa tei rang masama bai himsa nangma bai se omo hai wngmaiui chini Tripura rok wansa rok bai horo bwtharjago gari bai pheri bwtharjago tahoktai bukuk song norok buji mangkhana kha khlaio o video o tinini video asuk tui no norok
paithak jora naitongmani bagui belai belai ke hambai.